lawt lu ai shaning Jubili ngu ai hpe anhte gara hku chye na ai. Jubili ngu ai a lachyum gaw hpa baw rai ta? Mungga hta ngai hte rau sha matut na, gaw gap let asak hkrun lam hta jawm n-gun la ga, ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Yawng hkra hte hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju ninghtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe e, Karai Kasang matut na shaman nga u ga. Hpang ngai hte rau sha matut na Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, lawt lu ai shaning, Jubili ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe kadun mi n-gun chyawm la ga. Teng e anhte Jubili grai galaw ai, anhte ndai hpang maga daw de Jubili galaw ai lamang ni anhte grai law wa ai. Teng gaw matut na mung, dai ni anhte nawku hpung hta mung Jubili hpe law taw nga ga ai. Teng gaw Jubili hte seng nna anhte kamsham ai kashu kasha ni anhte gara hku chye na da ai. Teng gaw Jubili hte seng ai hpe Chyum laika hta mungga hta gara hku tsun tawn da ai ngu hpe, dai ni ngai hte rau sha mungga hta e kadun ai hku na anhte ntsa hprau jawm n-gun la ga, ngu na mung shawng nnan yawng hpe lajin ai hku re. Teng Jubili ngu ai gaw lawt lu ai shaning re. Pahtau dum ai shaning, pahtau garu ai shaning. Chyum laika hta gaw pahtau garu ai shaning ngu na tsun ai, lawt lu ai shaning ngu na tsun ai. Teng gaw Jubili ngu ai gaw asan tsun ga nga yang, lawt ai shaning re ai, shalawt dat ya shaning re. Teng gaw Israela amyu masha ni gaw ndai Jubili shaning du wa na hpe grai myit mada ai, ndai Jubili shaning du jang shanhte grai kabu ai. Hpa majaw da nga jang, shanhte ni lawt na re ngu hpe shanhte kam ai majaw, shanhte lawt lu na re ngu hpe shanhte myit mada ai. Teng gaw Israela amyu masha ni gaw anhte chye hte maren, shaning law law shanhte mayam yam ai amyu sha ni re. Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw mayam yam ai shanhte ni, mayam yam ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe mai kaja lam langai mi bai tawn da ya gaw hpa ta ngu she, ndai 50 ngu ai Jubili shaning du wa yang, shanhte hpe yawng bai dat dat ya ra, shalawt ya ra. Mayam ni hpe mung yawng hkra de bai dat ya ra, shalawt ya ra. Dai majaw, Jubili shaning gaw lawt lu ai shaning re ai. Dai gaw dai shaning hta yawng dat ya ra. Mara nga jang mung anhte baw rai, mara raw dat hkat ra. Shada da ngai hte ngai n ju n dawng ai lam, shada da ngai hte ngai ga li ga law nga lam ni nga na, mara gyit hkang da hkat ai lam ni nga jang mung, kaning re ai mara mi rai yang rai u ga, gade ram kaba ai mara mi rai yang rai u ga, dai ni anhte gaw baw rai, Jubili shaning hta, lawt lu ai shaning hta anhte dat ya ra ai, raw ya ra ai re, raw ya ra. Hka nga manga yawng mahkra hte mung dai shani anhte dat ya ra ai. Jubili a madung yaw shada lam gaw lawt lu ai shaning re ai, yawng hkra hpe dat ya ai, shalawt ya shaning re. Dai majaw mayam mari da ai ni mung, mayam madu ni mung, ndai mayam ni hpe bai shalawt dat ya ra, wa shangun ra, ahkang jaw ra, mungga hta yu sharan dai hku mu lu ai. Dai gaw Israela amyu masha ni mung mayam tai rai timung, dai Jubili shaning du yang shanhte baw rai, dai mayam madu ni gaw bai shalawt ya ra, bai wa shangun ra ai. Dai gaw mungga hpe anhte Chyum daw hpe anhte matut na madat hkam la ga. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 10 hpe shawng nnan hti mayu ai. Shing rai, 50 du ai shaning hpe nanhte shachyoi shapra nna, mung ting na mung masha nlang hpe lawt lu ahkang a lam kajai gara shana na rai myit dai. Dai gaw nanhte a matu pahtau garu shaning rai nga ai. Kadai mung, mi na tinang a lamu ga hte mi na dum nta de bai wa lu na rai nga ai. Dai gaw ndai mungga hta, ndai Chyum laika hta anhte yu shaloi asan sha tsun da hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai 50 ning du ai shaning hpe nanhte shachyoi shapra nna, nanhte shachyoi shapra nna, da hpa tang, mung ting na mung masha nlang hte hpe lawt lu ahkang a lam kajai gara, yawng hpe shalawt ai lam, lawt sai, dat ya sai lam hpe kajai gara ai lam re ai. ndai lam hpe galaw na matu re. Dai matut na mung hpa bai nga ta yang, dai gaw nanhte a matu pahtau karu shaning rai nga ai. Yang gaw Lawt dai kabu ai shakawn ai, kabu ai aten shakawn ai aten, Karai Kasang hpe chyeju dum nna shakawn ai kabu gara aten re, pahtau dum ai ngu i, anhte kabu ai shakawn ai lam re ai. Dai gaw Israela amyu masha ni gaw ndai Jubili aten du wa shaloi, lawt lu ai shaning, pahtau karu ai shaning du na hpe shanhte grai myit mada ai, grai hpang gara. Hpa majaw ta yang, ndai aten du jang shanhte ni bai, tinang a buga, tinang a dum nta de bai lu wa na re ngu hpe shanhte grai hpang gara ai. Dai majaw ndai shaning du yang shanhte grai kabu ai, kaja ma shanhte lawt lu ai. Dai majaw, lawt lu na ahkang lam i, kajai gara ai shani re ai, kajai gara na matu re ndai, yawng hpe shalawt dat ya ra ai. Yang dai ni na anhte na Jubili gara hku ta? Kalang ma dai ni anhte gaw Jubili galaw nna n kabu ai ni grai nga, n lu shakawn ai ni grai nga, hpa na Jubili galaw nna anhte hka kap mat ai ni mung law law. Teng gaw, ndai aten gaw hpa ta ngu shaloi, anhte yawng hkra hte hpe shalawt ya na shaning re ai, kabu ai shaning re ai, shakawn na matu shaning re ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau na shaning re ai. Teng gaw, ndai lam hta anhte na asak hkrun lam ni, nang nan mung dat ya ra ai, raw ya ra ai lam nga. Nang nan mara dat ra ai, nang nan mara raw ya ra ai. Kadai mung yawng hkra hte shut chye, nang mung shut ai, ngai mung shut ai. Anhte shada da mung mara raw dat hkat ai aten re ai. Shada da gyit hkang da lam ni hpe dai shani gaw asan sha yawng tsun dan hkat. Madu jan madu wa re yang mung dai shani yawng tsun dan hkat. Anhte gaw shut ai lam ni yawng mahkra hpe shada da, langai hte langai kahpu kanau shada, dum nta masha shada, makau grup yin shada da, htumbu htumpyan shada da, dai ni nawku bung masha ni shada da, amyu sha shada da, yawng hkra hte gaw, tinang a shut shai lam, tinang a manang wa ntsa hta gyit hkang da ai lam ni yawng mahkra hpe hpyi nem tawngban, shada da mara raw hkat rai na, lawt lu ai chyeju hte rau Karai Kasang hpe anhte kabu gara shakawn kungdawn na shaning re ai. Dai majaw mungga hta mung anhte hpe tsun da sai, kadai mung da mi na tinang a lamu ga hte mi na dum nta de bai wa lu na rai nga ai. Mi na tinang a lamu ga, tinang a dum nta de bai lu wa ai. Yang mayam ni gaw, htaw, shanhte dum nta n re, shanhte lamu ga n re de, mayam wa tai ra, mayam yam ra. Rai timung, ndai Jubili aten du wa shaloi, lawt lu ai shaning, pahtau garu ai shaning ngu ai ndai shaning du wa shaloi gaw, shanhte ni a baw rai, mi na tinang a lamu ga, tinang a dum nta de bai wa lu ai shaning re. Dai majaw, gyit hkang da lam, mara hte seng ai lam yawng mahkra mung shada da, mara raw dat hkat ra ai zawn, mayam ni hpe mung shalawt dat ya ra aten re. Hka nga manga yawng mahkra shaprai kau na aten mung rai nga ai. Shaprai kau na aten re. Yang gaw, nkau mi dinghku de, 50 ning hpring Jubili galaw, nkau mi, amyu myu ga baw, amyu myu hte rai na e, 50 ning hpring Jubili, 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 anhte grai galaw, Jubili grai galaw. Rai timung, Jubili a madung yaw shada lam gaw hpa ta ngu shaloi, mara raw ya ai hte shaprai kau ya ai lam re ai, kabu gara ai hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam re. Ndai gaw Jubili a mungga hta tsun da ai jet ai namchyim ndai rai nga ai. Dai gaw anhte Jubili poi gade galaw timung, shada da n hkrum n ra re ni law law naw nga ai. Ndai lam ni yawng mahkra hpe anhte ndai shani yawng hkra hpe shaprai kau na, yawng hkra hpe shangut kau na, jasim kau na, yawng hpe anhte jasan kau na aten re ai. Shada da ngai hte ngai myit hkrum myit ra lam bai la nna, kabu gara hte Karai Kasang a mying ningsang hpe jawm shakawn nna, matut na shawng lam asak hkrun lam a matu Karai Kasang a mungga hta bai anhte jawm gawde gaw gap let hkawm sa na matu re ai. Dai gaw dai shaning hta hpa n galaw shangun ai mungga hta anhte yu shaloi, dai shaning rai yang, yawng hpe hkring la shangun ai, lamu ga du hkra hkring ra, lamu ga hpe du hkra anhte hkring sa shangun ai, mayam ni yawng hpe wa shangun ai, yawng hpe dat dat ai, mara raw ya lam ni yawng ai, shada da ngai hte ngai. Dai gaw lamu ga mung dai shaning gaw hpa n galaw shangun ai. Dai gaw hpa n galaw yang, hpa baw sha na, Karai Kasang lajang ya ai lam hpe anhte hkam la lu na re. Dai gaw ga shaka dingsa gaw Karai Kasang n dat da ai Jubili hte seng ai gaw ndai hku na anhte mu lu ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta Jubili galaw ai grai hkrak ai. Rai timung, kaja wa anhte galaw ai Jubili wa, anhte nan tatut hkan nang hkan sa nga ai gaw, nang ngai nan tatut mara lu raw ya nga ai kun, nang ngai kaja wa lu shakawn nga ai kun, Karai Kasang a mying ningsang hpe. Mi sha tsun sai, yawng dat ya ra ai, hka mung anhte a baw rai shaprai ya ra ai, ndai shaning hta. Hka kap ai ni law law nga na, hka la ra ni law law nga na, hka jaw ra ni mung law law nga na, ndai hpe yawng a baw rai, Jubili shaning hta gaw dat ya ra sai, dat ya ra sai, mara raw ya ra sai, ahkang jaw ra sai, jasan ya ra sai, wa shangun ra sai, kadai mung tinang a mare buga, tinang a dum nta hte wang lu wang lang kabu gara, gyit hkang kata lam hpa n nga, myit hta e gyit dun ai lam hpa n nga, yawng asan rai na, shachyoi shapra let, Karai Kasang a mying ningsang hpe jawm shakawn ai shaning hpe Jubili ngu na tsun ai re. Dai majaw daw kaji 11 hta mung hpa bai tsun ai ta ngu yang, dai 50 ning ngu ai shaning gaw nanhte a matu pahtau garu shaning rai nga ai, pahtau garu ai shaning, kabu gara ai, shakawn kungdawn ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau ai shaning re. Yawng hkra de gaw kabu gara hte lawt lu ai chyeju hta Karai Kasang hpe shakawn ai shaning re. Matut na daw kaji 13 hta mung, pahtau garu shaning hta kadai mung, mi na tinang a ga de bai wa na rai myit dai. Yawng hkra hte gaw wa na re, yawng hkra hte. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw ndai shaning hpe grai myit mada ai, ndai shaning du yang shanhte grai kabu ai, hpa majaw mi sha tsun sai, yawng hkra de gaw mara raw dat hkrum na hta, n-ga shanhte mayam tai taw nga ai kaw na mung, dai shanhte bai tinang a myi na buga dum nta de bai wa lu ai, wa na ahkang nga, ndai hpe n kam wa shana n mai shingdang da, kadai mung n mai shingdang da, ndai shaning gaw yawng a matu lawt lu ai shaning rai sai. Dai majaw, na a marang hta, dai ni n-gun jaw mayu gaw, na a marang hta mung masha ni yawng hkra de lawt lu u ga. Nang hku na shalawt ya ra sai. Nang hku na dat ya ra ai, mara dat ya ra ai, shalawt ya ra ai lam nga jang, ndai shaning hta yawng mahkra hpe nang ngai shalawt ya ra sai. Shalawt ya ra ai, dat ya ra ai, n mai gyit hkang da ai, n mai gang da sai. Mi sha tsun sai, mara nga manga yawng mahkra hpe shada mara raw dat hkat ra zawn, hka nga manga yawng mahkra hpe mung shaprai nna shada da dat hkat ra re. Yawng hkra de gaw lawt lu ai chyeju hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, kabu gara de yawng mahkra hte myit hkrum myit ra Karai Kasang hpe shakawn na shaning rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mung, kaja wa anhte langai hprai galaw ai lam yawng mahkra gaw, kaja wa Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang myit ra ai hku rai u ga, dai ni mungga hte rau shadum jahprang let n-gun jaw dat mayu ai. Dai gaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta galaw ai lam grai hkrak ai, tatut asak hkrun lam hta nang ngai, ndai hte maren hkan nang hkan sa nna, ndai hta anhte matut na sadi dung na ahkyak ai, ngu hpe mung, dai ni ngai hku na mungga hte rau yawng hkra de hpe n-gun jaw dat mayu hku re. Dai majaw Jubili ngu ai gaw lawt lu ai shaning re ai, pahtau garu ai shaning, yawng mahkra hpe shalawt dat ai shaning re. Kadai mung tinang a buga dum nta de, mi na tinang a dum nta de bai wa nna, kabu gara hte rau Karai Kasang hpe shakawn na, kungdawn na, lawt lu ai shaning re ai. Dai majaw, na a marang hta, nye a marang hta, kadai mung gyit hkang ai n hkrum u ga, nang gyit hkang da ai lam nga yang mung, mara dat ya u, shalawt ya u. Nang myit hta n ju n dawng ai lam nga yang mung, nang dat ya u, shalawt ya u. Na a shut ai lam hpe mung shi hpe tsun dan u, shi a ntsa nang gyit hkang da lam hpe mung mara dat ya u, shalawt ya u. Yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw lawt lu na lam hpe hpaw da ya ai rai nga ai. Dai majaw yawng hkra hte, dai ni anhte mungga hkam la nga ni yawng hkra hte mung, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte yawng hkra hte shakawn lu u ga, shada da gyit hkang da lam n nga sha, shada da mara raw hkat let, dai Karai Kasang a mying ningsang hpe jawm shakawn ai asak hkrung ga, ga shaka ningnan hta mung, nanhte mu lu ai kahpu kanau shada da pyi n lu tsawra yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu ai gaw masu ai re, nga na mungga hta anhte hpe tsun da sai. Ndai gaw hpa ta ngu shaloi, shalawt na lam hpe tsun ai re. Mu lu ai kahpu kanau shada da, anhte hpa majaw n lu tsawra ai, gyit hkang da hkat ai majaw, mara mu hkat ai majaw, anhte shada mara n lu dat ya hkat ai majaw, n lu tsawra ai rai nga. Dai majaw, anhte na matu gaw hpa rai, mara dat ya na, shalawt ya na, tsawra na matu re. Dai rai yang she, anhte yawng mahkra hte gaw kabu gara hte lawt lu ai chyeju ningnan hta Karai Kasang hpe shakawn lu ai, jet ai, lawt ai shaning, anhte hkam la lu na re, ngu na mung, mungga hte n ram yawng hkra hte hpe e, Jubili hte seng nna, tsun ra ai, Jubli hte seng nna grai galu hkra rai timung, ndai lam hpe e ginchyum dat let, yawng hkra dai hpe chye na lu na matu, kadun ai hku na mungga hte n-gun jaw hku rai sai. Hkam la lu sai yawng a ntsa, dai Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara yawng hkra hte a ntsa hta tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Shada da tsawra myit hte mara dat lawt lu ai shaning, 50 ning ja Jubli.